Dulu kenalah berkisahkan riwayat Ibu Maenggi ratok tangih di hari tua. Dek nasib jadi santangan untuang betantu jadulunya masuk di rahim bunukan buang. Tabilang berumah tanggo patut dicontoh di tuladan. Jo paluh anak digadangkan maradai di rantau orang mengakeh sepanjang jalan. Payah tak kama dikadukan indak desia ke bayu. Setia santun ke bini kasiah disayang jadi bungo cinto nentio alai bulu. Alun manangih laba pujo alun makandak laba bari. Sekali minta ketagun mangganyong siginyang tibo leno maenggi di bueknya. De asik di rumah tanggo gilau mauli anak bini lupo sebagai mama orang. Mbak sayo sentiang sabalah coba nangkan dua salampi senjang taraju timbangannya. Anak sajo di pangku-pangku kemanakan haram tabimbiang konon rang kampung ditenggangnya. Akia kala mudo lahusai tuo datang lemah pun tibo darah dingin kudurai habis. Manangih maruang panjang bahilau ratok maenggi. Apalah sebab deba itu? Dek rawi talampau runci yang kasih sayang tadarongane. Siko malonja anak baji menyipak cuci di baba. Anak hendak membalik guno sayang bini mengulik dasun. Awak tabuang nganyik sajo bak kumpai di bandar tunggang. Ilian tidak bermuaro babaliak mudiak tak mungkin tas sampang di surau tinggal. Taradok dun sana kamanakan hati na laki-laki kanji. Memandang je sidik matu batanyo sapata haram ibu di malah tersangkuitnya. Tangguang rasai kala dek mama. Masu mudo tenago kuait sangke rimbun tempuak bagatah. Sepiti haram talatiangkan sahalai daun tak batanam lupo je sako je pusako. Kok sakit di surau usang kok mati di panti jompo tangih je doa jendiarok mak konan menjauh mak mengapannya. Malang banana si maenggi. Di dunia sansai lenyato dia kirai balai suat. Amal dan sayut-sayut sampai ibadah umpang beluak timbangan barik ketiga. Na'udzubillah min zalik, tsumma na'udzubillah. Nah, itulah Ratu Maenggi stan. Curito nanalah sanak danga ganti pengajar je pedoman. Kini beralih pulau kabar riwayat diri Ma Adang kisah dan ingin kami rantang. Adapun beliau nangku adik kandung dek Maenggi saibu balai nayah sabako indak sabapa.